Ang pang-alas-8 misa idinudulot ading mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Angostia Caroche Hinilya and family. Pasasalamat dulot ni Jose Martinez and family. Pasasalamat dulot kan Durana family. Pasasalamat dulot kan Nierva Manyogo family. Pasasalamat dulot ni Ella May Dacles. Pasasalamat dulot ni Cynthia Carina and family. Pasasalamat dulot ni Evangelina Adjova. Pasasalamat dulot ni Salvi Neonal and family. Pasasalamat dulot ni Maria Cecilia Neonal. Pasasalamat dulot kan Napuda Association. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Consejo Bersabe and family. Pasasalamat dulot ni Evelyn Coro. Pasasalamat dulot ni Clarence Luares. Pasasalamat dulot ni Mr. Eli Denero. Pasasalamat dulot ni Imelda Bante. Pasasalamat dulot kan Nierva and Manyogo family. Pasasalamat dulot ni Rodel Morasa and family. Pasasalamat dulot ni Francis Abanis and family. Pasasalamat dulot ni Elfa and Frances. Misa petisyon dulot ni Jose Martinez and family. Petition for healing dulot ni Amalia Luis. Misa petisyon dulot ni Trining Luares. Petition for good health, protection, and success dulot ni Raymond and Ian James G. Atole. Misa Common, dulot ni Juliet Niebres, para sa kalag ni Alan Din, dulot ni Lolita T. Labrador, para sa kalag ni Cornelio A. Jose Santiago, dulot ni Juliet Niebres, para sa gabus na departed souls of Nabwa National High School Batch 1986, dulot kan Nabwa National High School Batch 1986. Para sa kalag ni Dolores, dulot ni Mr. and Mrs. Edgar Hermoso. Para sa kalag ni Elmore, dulot ni Irene Belmonte. Para sa kalag ni Jesus y Maria, dulot ni Asuncion Pesebre and family. Para sa kalag ni Mamerto A. Susima, dulot kan Garlando and Lopez family. Para sa kalag ni Manuel, dulot ni Melanie Bascon. Para sa kalag ni Michael, dulot ni Sylvia Jose. Para sa kalag ni Natividad A. Mateo, kalag ni Panfilo A. Delia, asin kalag ni Rogelio A. Santos. Inigabos, dulot ni Juliet Niebres. Para sa kalag ni Santiago A. Victoria, dulot ni Sylvia Jose. Para sa kalag ni Victorino A. Severa, dulot ni Mr. and Mrs. Consejo Bersabe and family. Misa pasasalamat dulot ni Jose Martinez and family. Asin misa pasasalamat dulot ni Maribel and Marlene Passion.
Ngunyan na Domingo, an ikaduwang Domingo nin Adbiento. Si Kristo napadigdi sa kinaban, tanganing itugdas an kadean kan Diyos na siya an namamayo. An kadean na ini, iyo an presensya nin katanusan, pagkamuot, asin katuninungan. An Espiritu yaon sa kadean. Ipamibin niya to sa selebrasyon kan Eucharistia na madara kita sa kadean sa paagi kan maninigong pag-andam. Kaiba ang Espiritu na nag-antabay man kay Jesus na nanitaw. Ang mangingunatan po sa Eucharistiyang ini, amo akan natong Parochial Vicar, Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. mga tugang ako on tana, asin pagsulsulan, an mga naginibo niyatong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, asin mahirakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dailugod magulang, nin anuman na mga kinabanon nagibo. Alagad an pakasabot, nin langit no na kadunungan, maghimo sa mo na magin katuod niya. Siya nakaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasarok ang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa paghinanyo kan liturhiya kan tataramon. Madatong si Jesus, ang bagong hade, na madara kan liwanag sa banwaan, na napatos nin kadikluman, nin huli sa pagkahade, na pano nin kaluyahan. Rinibayan ang kahadean na nagpagabat sa buhay nin tao. Ang kahadean nin katiwasayan asin katuninungan. Hinanyagon punyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Maluwas ang sarong supang sa pungo ni Jesse. Sa iyang mga kamot, sarong tubo mabukad. Matukdon sa iya ang espiritu kan kagurangnan. Ang espiritu nin kadunongan sa pakasabot. Ang espiritu nin hatol asin kabagsikan. Ang espiritu nin kaaraman sa pagkatakot sa kagurangnan. Magayagaya sa iya ang pagkatakot sa kagurangnan. Bako susog sa hiling kan mga mata, siya maghuhukom. Bako susog sa dangog kan mga talinga, siya maghuhusay. Kundi suripot na maghuhukom siya sa mga dukha, asin matanos na magahatol sa mga mapakumbaba kandaga. Hahampakon niya ang daga sa badas kan sa iyang nguso, asin sa hinangos kan sa iyang ngipmot, gagadanon ang tampalasan. Ang kasuripotan magiging habay kan sa iyang habayan, asin ang kaimbudan hagkos kan sa iyang puson. Dangan makikisampot ang lobo sa kordero. Ang leopardo sa sadit na kanding makikipagluko. Ang turilyo asin leon sabay na mag-iidong-idong. Sadit na barubata nag-aalaw sa inda. Ang baka saka ang oso magsasabsab. Duropil na magluluko an sa indang mga ugbon.
An leon siring kan baka, magkakakan nindagami. Magkakawat an umboy sa may luho kan kobra. Asin sa lungib kan rimuranon, an butas na aki, magawgaw kan kamot. Dai sindam ano, dai mararaot. Sa bilog na banal kong bukid, tapano ang daga kan kaaraman kan kagurangnan. Siring nalantop kan tubig ang dagat. Tara, sa aldaw na iyan, ang gamot ni Jesse matindog bilang bandera kan mga banwaan. Diyan ang mga nasyon magtutuyo, asin ang sa iyang pahingaloan, mamumuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw, an kasuripotan, asin an madagyang katuninungan sa sulnop na anbulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan, sagkod sulnop na ang bulan. O Diyos, tawan sa hadi an sa imong kahatolan, an sa imong kasuripotan sa aki nin hadi. Hukuman niya an sa imong banwaan sa kasuripotan, asin an sa imong mga dukha sa katanosan. Mamumurak sa iyang mga aldaw, an kasuriputan, asin madagyang katuninungan sagkod sulnop na an bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuripotan, asin an madagyang katuninungan sagkod sulnop na an bulan. Magahadis siya puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa salog, sagkod sa kapuruhan, kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an aldaw. Taaagawon niya ang daing sukat na nag-aarang. Asin ang dukha na mayon nin minatabang. Kakahirakan niya ang dukha, asin daing sukat. Asin ang mga kalag kan mga dukha, ililigtas. Mamumurak sa iyang mga aldaw, an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an aldaw. Pag umawon an sa iyang ngaran sagkod paman, sa atubang kansaldang madanay an sa iyang ngaran. Bibindisyonan sa iya an gabos na tribo kan daga, o umawon siya kan gabos na nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw, an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an aldaw. An gabos, kinakaipuhan na may paglaom kay Kristo, asin an paglaom na ini, nangangaipuman nin pagsunod sa kagurangnan. Urog na sa pag-utob, kan sa iyang tugon, na akuon ang lambang saro, bilang sarong tunay na tugang. Himateon niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Taan gabos na isinurat kaidto, isinurat para sa satong katukduan. Tanganing sa pagkamatinios asinranga na itinatao kan kasuratan, magkaigwa kita nin paglaom. Itao man lugod sa indo kan Diyos, nin pagkamatinios asinranga, ang pagkabaragay sa pag-isip uyon ki Kristo Jesus. Tanganing saro an buot, sa saro sanang dila, pamurawayon nindo, ang Diyos asin Ama kan kagurang nantang si Hesu Kristo. Kaya magpaarako akoan kamo, siring na inako kamo ni Kristo para sa kamurawayan kan Diyos.
Ta sinasabi ko, si Kristo naging lingkod nin sirkonsisyon para sa katotoohan kan Diyos, sa pagparigon kan mga panuga sa mga patriarka, asintanganing an mga pagano magpamuraway sa Diyos, huli kan pagkaherak, siring sa nasusurat. Kaya magpapasalamat ako sa imo sa mga nasyon, asin mag-aawit sa imong ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Daw, nagpahiling si Juan Bautista duman sa lantad nin Judea, asin nagkurahaw, magbagong buhay kamo, hulita uya na ang kahadean nin Diyos. Sa iya ipinapanungod ni propeta niya, sarong tingog nagkukurahaw sa lantad, andaman nindo ang dalan para sa kagurangnan, tanosan nindo ang sa iyang aagihan. Ang gubing ni Juan, balukag din kamelyo, may hagkos na anit sa habayan, ang kinakakanduron asin tangguli. Mga taga-Jerusalem, mga taga-Judea, asin mga hali sa palibot nin Jordan, nagdulok sa iya. Nagtuga kan sa inang mga kasaalan, asin binunyagan niya sa salog nin Jordan. Kan mahiling ang kadakol ng mga Fariseyo, asin sa Saduseyo na nagdulok, tanganing bunyagan, nagsabi siya sa inda, mga halas na rimuranon, si Isay ang nagtukdo sa indo na magdulag sa padusa, ipahiling nindo sa kahuna-huna na ama nindo si Abraham. Hulita, sinasabi ko sa indo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. Ang patok yaon na sa puon kan mga kahoy, lambang kahoy na dai nagtataon in marhay na bunga, papaludon asin isusugba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, nganing magsulsul kamo. Alagad an masunod sako, urog na makusog sako. Asin day ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini an mabunyag sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Hulita, darasa sa iyang kamot, an himalidan, nganing linigan, an ginikanan, asin tipunon an trigo sa tambubong. Alagad an ata, susuloon sa kalayong daing katapusan. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo. Tukaw po. An ikaduwang Domingo kan Adviento manunungod sa katuninungan. Kaya pigsuluan niya to,
kasuugma sa misa antisipada an ikaduwang kandila sa Advento. Put sabihon, nag-aandam kita na tuninong. Sisaybaya sa tuya igdi an habo nin katuninungan. Pag habo mo nin katuninungan, may problema ka sa pag-iisip. Kadalasan, sinasabi kang tao, gusto ko an katuninungan. An maut ko sana katuninungan. Peace of mind. Mayo kang utang. Mayong kaiwal. Mayong helang. Mayong ribok. Marahay ang relasyon sa kapwa, lalong-lalo na sa mga kapamilya. Gabos iyan, marahay. Alagad, ano ang pigtutog sa tuya kan katesismo sa tuyang simbahan? Sabi, ang katuninungan sa daga, hali sana sa katuninungan sa puso. Asin ang bunga kaini, iyo ang magayon na relasyon, enot sa mahal na Diyos. Tuninong ang tao, pag magayon ang sa iyang relasyon sa mahal na Diyos. Asin pag magayon ang relasyon kang tao sa Diyos, magayon man ang sa iyang relasyon sa iyang kapwa. Asin lalong-lalo na sa iyang sadiri. Sa madaling sabi, ang totoong katuninungan, bako itong mayo kang problema sa buhay, mayo kang utang, mayo kang helang, kundi ang totoong katuninungan, hali sa presensya kan mahal na Diyos. Asin ini, nawawara pag ini naputol ang sa tuyang koneksyon, ang sa tuyang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ninhulita, igwanin magabat na kasalan. Ang kasalan, yan ang minaraot sa katuninungan kan tao. Kaya, ang normal na tao, pag may kasalan, dahil siya tuninong. Ang abnormal, may kasalan, tuninong pa. Kaya sa mga naghahabon, sa mga bank account, milyones ang hinaabon, tapos nakakaturog pa pagbanggi, pagkaaga tuninong pa, abnormal ang mga taong arog kaiyan. May kasalan, tuninong pa sinda. Bakong arog kaiyan ang dapat namatayan, kami kasalan, kundi mayong katuninungan, ang mayong kasalan. Pag may kasalan, normal ang dae matuninong. Kaya, ang pinakamarahay na katuninungan, itong mayong magabat na kasalan. Padagos kitang konektado sa mahal na Diyos. Marahay ang relasyon, marahay ang sa kapwa, marahay ang relasyon sa diri. Taano ta kadakol ang dae nakakapasa sa exam? Taano kadakol ang natatanggal sa trabaho? Taano kadakol ang naanggutan kang boss? Taano kadakol ang dae matapos-tapos ang mga projects? Taano ta kadakol ang naanggutan kan mga magurang? Ninhulita, dae taong magsunod sa mga instructions. Ang Diyos nagtatao nin mga instructions. Ang instructions tanganing magkaigwaning peace and order. Pag mayo ng mga instructions, mayo ng mga habilin, maribok, mayo ng peace and order. Kadakol confusion. Pag kadakol confusion, mayo ng gadnin katuninungan. Gusto mo ng katuninungan, haputon taang sa tuyang mga sadiri. Ano ang mga disorders kan sa tuyang buhay? Ano ang mga daita pigsusunod ng mga instructions sa buhay niya to, lalong-lalo na mga kasuguan kan Diyos. Ano ang mga dapat niya tong itama, na aram niya tong sala na, kaipuhan, itama. Kung maawat niya tong magkaigo niya magayon na buhay, alagad, dahil niya to pigsusunod ang mga kabutan na ipinapasabot sa tuya, dahil nangad kita magkakaigwa nin totoong katuninungan. Ano ang sinasabi kang Biblia? Dahil ka maghabon, dahil ka maggadan, dahil ka magkaiguaning kalaguyo, dahil ka magchismis, asin kadakol pang iba. Gabos iyan, mga tugon. Kaya ang Biblia, sabi sa Biblia, ang sabi, basic instructions
to go to heaben. Bible, B-I-B-L-E, basic instructions before leaving earth. Basic instruction before leaving earth. Kaya, magayon na nagbabasa ng Biblia, naghihiling kita, inaaram niya to ang mga tugon kan Diyos. Si Isay ang nagbabasa ng Biblia. Baka ang Biblia ta sa harong ta, maalpugo na. Kang nagbaha, na-save ang cellphone. Si Biblia, binaha, inatong. Pero ang cellphone yaon. Sabi sa kuya, Father, may Bible app na nga ya. Okay na iyan. Alagad, hilingon niya to ang importansya kan banal na kasuratan kan Diyos. Kadakol katukduan na pig-i-ignore kan taho. Kadakol ang mga instructions na giya tangadig magkaigwa niya magayon na buhay, magkaigwa nin katuninungan sa kinaaban na ini. Alagad, padagos pa, ang nahihiling niya tong mga kasaalan. Ang presensya kan kasaalan. Igwa ng instructions, padagos pa ang nahihiling niya tong mga pagkakasala. Sabi sa mga babasahon ngunyan, God's justice will prevail. Justice shall flourish in the time of God. Sa inot na babasahon, sa paagi ni Propeta Isaías, pinapagramdam kita na ang Diyos igwa nin hustisya. Asin maabot ini sa maabot na tamang panahon sa taho. Kaya, ang pinapangadya niya ito ngunyan, sana makulong na ang mga parahabon. Bako yan maraot. Kaipuhan pagbayadan nindaan sa inang kasaalan. Pabor pa yan sa inda. Ang makulong, ang ipangadya na makulong sinda habang buhay pa. Taano? Paggadana, sa kapagbabayadan ng kasaalan, mas makatakot iyan. Mas makamundo iyan. Kaya, habang buhay pa, ipangadya ta na pagbayadan na ang kasaalan. May panahon pa na magsulsul. May panahon pa nin pagbakli. Asan iyo ina ang sinasabi ni San Juan Bautista, magbarakli ka mo, taharanina ang kahadayaan nin Diyos. But sabihon, madali ka ng magadan, magsulsul ka na, magbakli ka na, madali na ang katapusan. Ang gibo kang demonyo, masabi ang demonyo, haloy paman. Kaya sige lang, padagos lang, haloy paman. Alagad, padagos kitang pagkasabihan, magbakli, magsulsul, taan kahadayaan ng Diyos, haranina. Sa ikadawang babasahon, San Pablo, nagsura sa mga taga-Roma na ang gabos na yaon sa kasuratan, gabos iyan, instructions. Gabos iyan, paglaom. Habang buhay pa, igwaning pag-asang maglaom. Pagkadana, mayo nin paglaom. May ng paglaom na magsulsul. May ng use ang pagsulsul pag ang taho gadana. Kaya magbakli, taan kahadayaan ng Diyos, haranina. Ang life expectancy kan taho, nasa 70 plus. Magayon kung 80, makaabot ka. Kaya pag 69 ka ngunya, next year, gadang ka na. Kaya madalion ang buhay. Kaya dahil nagsasawa ang simbahan na magsabi, magsulsul. Pinakamagayon na pag-andam ngunyan na panahon nin Adviento. Sabi ni San Ignacio kan Loyola, tinutoktoan kita kung paano makadulag o makaiwas sa kasaalan. Enot, iwasan niya to ang mga okasyon na kita magkakasala. Asin bako lang yan, ang pinaka-importante, padakulaon niya to ang pagkamuot sa mahal na Diyos. Pagdakula, asin pusog, ang pagkamuot niya to sa mahal na Diyos, takot kitang makulugan ang satuyang namumutan. Kaya iwasan ang mga okasyon sa kasalan, padakulaon, pakusugon ang pagkamuot sa mahal na Diyos. Ang 4 na Domingo kan Advento, pag-andam sa pinaka-importanteng aspeto kan satuyang buhay. Espiritual na aspeto. Espiritual na pag-andam. Totoo, minaandam kita sa Kapaskuhan, mga dekorasyon,
mga regalo, mga handa, malanganit na pagsabihan kita, 500 pesos, okay na. Alagad ang totoong pag-andam, iyoan magsulsul. Kaya magayon na bago magpasko, nakakumpisal. Kompleto ang pag-andam sa Kapaskuhan pag kita nakakumpisal. Ang kapatawadan, nagbubunga nin katuninungan. Pag naako niya to, ang kapatawadan kamahal na Diyos, daing katuninungan o katuninungan ang satuyang makukua. Kaya pagkatapos baka kang kumpisal, masabi ang padi, tinatawang kaning Diyos ning katuninungan sa paagi ning kapagpapatawad sa imong mga kasalan. Mag-uli ka na matuninom. Magayonon ang sinasabi kang kanta, asin permitang nadadangog sa misa, ang katuninungan, iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Daing kasaguran. Amen. Mantang nahinanyog niya to ang mensahe ni Juan Bautista na nag-aapod sa tuya na magbago kan sa tung buhay asin mag-uyon sa Ebanghelyo. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang simbahan, siring kisan Juan Bautista, magdanay naliwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa kapag-apod kan mga parakasala, sa pagsulsol asin pagbagong buhay. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwar sa to ang grasya, na masabutan niya to, na daitananggad maaako si Kristo sa satong puso, kun daitangon niyan midbidon ang satong mga kasalan, asin ang pangangaiponin kaligtasan. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagrumdum niya to, na ang pagbagong buhay, nagpupuon sa pagkauruyon, hagadon ta ang espiritu nin pagpagulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, ang mga dukha, asin mga yaon sa laylayan, kan susyudad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog asin pagranga kan sa indang mga kanatad. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos, sa kadean sa iyang inandam para sa inda. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang kagurangnan, warasan ang samong pag-andam, ngunya na adbyento, magdarasa mo ng katuninungan, asin sa maninigong pagselebrar, kan pagkanitaho, kan sa imong aki, si Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia. Isusunod na ang pagdulot kan mga atang. Tindog po.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami namimibi, papagkanigo sa imo ang mga pamibi, asin atang ninsamong kapakumbabaan, asin kung saen mayong maninigo, an ano manatabang kan gibong marahay, an tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan mga bos na propeta, dinara sa pupunan kan inang Berhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabdan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kang sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaigtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagulangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan,
Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Miserere nobis, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, peccata mundi, dona nobis pancem. Magluhod po. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka makasaalan kan kinaban, paladang kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Magluhod po ang gabos. Pamibi sa hubiliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa samo, sa saimong aki, si Jesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom, sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami dai mapagal, sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katauhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubiliyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matindog na po. Mamiibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimahera kami sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tangaling sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukdoan bulugod kaming madunong na magsiyasat, kan mga bagay na kinaabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Holy kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Sa enot na Domingo kan bulan, ang second collection po, itataon niya to bilang asistensya sa mga seminaryo sa satuyang archidioceses as informasyon kan mga seminarista. Nagpapasalamat po kami sa pagdulot nindo kan inaapod na mompo, iyo na ginagamit na wine sa Santa Misa. Kadakol na po ang nagdudulot, kaya imbis po na mag-offer ka mo ning mompo, pwede man po ka mo mag-offer ning mga panlinig sa CR or sa o mga grocery items para sa mga tugang nyatong mga dukha. Huli sa maraot na panahon, pinag-adjust po niya to ang Pasko sa parokya as in lantern parade. Sa aga po Lunes, kasabay kan prosesyon kan Immaculada Concepcion, idadagos po niya to ang lantern parade sa oras na alas 5 nin hapon, imbis na alas 5:30 nin hapon. Ang kapistahan kan Immaculada Concepcion, saro po siyang holiday of obligation. Holiday of obligation. Sinasalo kita mga Katoliko na magsimba sa alaw na iyan. Ang misa po gigibuhon sa oras na alas 6 nin aga, alas 4 nin hapon, asin alas 5 nin hapon. Mayo na po nin misa pag alas 7 nin banggi, huli sa gigibuhon na aktibidades, lantern parade asin Pasko sa parokya. Pwede man po kamong magsimba sa First Holy Communion ka mga aki sa December 8 sa oras na alas 8 nin aga, asin alas 2 nin hapon. Sa December 14, pakatapos po kan misang alas 8, makakaigwanin pagtaripon asin simpleng Christmas party ang mga miyembros kan Parish Pastoral Council. Asin mga pamayo kan Barangay Pastoral Council. Asin man sa malinlain na religious organizations kan sa tuyang parokya. Sa Lunes po, December 15, pupunan na po ang simbang gabi sa oras na alas 7.
Igwa po nin presentation ang mga jóvenes bago ang misa. Asin man sa December 16, 4 a.m., iyo po ang misa aginaldo. Bago kan misa man, pagkaaga, makakaigwa man ni presentation ang malain-lain na grupo. Ang mga intention po sa misa, babasahon, bago kan mga presentation. Matindog na po ang gabos, inaapoda na ang mga birthday celebrants, magdidi na pong madali sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, iduko ang sa indong payo. Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uya sa kinaaban, hinanyoga ang samuya mga pamibi, asin pamibi kaining sa imong mga surugoon na nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, lugod, padagos mo sindang pabanalon, asin irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan, asin anuman na katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.